Jora kaisa norok baile jape ni khorangna ase kharatojak khakai ang kharatojak hani gang mo kharatojako ga ang mo kaisa bono ekdom jajago manike ang bini khorang ekdom kharatojak ta tabo hingga bo WhatsApp kaisa naima bai ang bono 100% ni 0% jona bono ang sabut khalia ke video no phone lagi pa sakla jate kok hanai marok bai chini tipra sarong yago karang krei tongban pacar nani bai Elizabeth no amun boy bo wansana kajang no nai gendor video no full nai jita tamo nai tongba wang bahan tok bahan cari menai borong hai celanon nangu sini bai Elizabeth ano hai hini saka gendor kalang makana ani kukti bano hai hini sama ba ang normo sai makana raka gendor video no pasang nai di tamo sini tipra sarong ni yago karang ro kri kena tamo bo antas nokas na rang nugi hamdak kana hai sing nale pini jeng wansung mani aki sini tipra sarong ni thani bo sapun mano 90% ok sapun mano do tabu hungke bo bor ni 90% bono chadang ne kre pora ekdom chadang ne kre bo tabu sini tipra sarong thani 0% ngi thangka hingke norok khanai nima kana bo 0% ngi thangka hingke Elizabeth tabuk norok no sasiwano 100% chapiri ngi thangka hingke norok khanai nima kana 100% chapiri ngi thangka Elizabeth ke norok khanai nima kana nono bor sing tipra sarong mana ba nono maya nono su das wan sa sini manu ang sai manu ngrang ni lob ang sai manu ke pajamba video no nagi pasak full awang sai manu sin tipra sarong ni bagi line ba sajak hai pun nang seo wan sarong non das rong nau gatam khasina ba hai na ba Elizabeth koloi tam khasina sadin nangno nin kalbari khobor khaija nang maisana phaitung kenorok jotono maisana ready ang baji bin kalbari go wan sarong kalbari das rong kalbari go gachol bin kalbari maisai lenya hingga tinin video asung hinai